esta representa con la realización del pagkabale de antes, el fresco aire del mar, que kilaya tatupa el sol na mar, ikilaya este de rico. Hangtod giabusado sa tawo, niya gipasagdan lang nato, karon anian nata diri, gikan sa punto nga daghan laman ang pukot, karon wala natay makuha. Sa katun ko, bangka day sa pagsasakayan sinkatan. Bisan bidda-bidda, inbangka sa katun nato, inagatda masi iniban nato. Subay kita kay nga lekit, si pinikita yung makaelum bakas ilumabay mayan. Sumagwa, subay kita teteg, atawa tuyo, nga hatol siye pasongan ituen. Bang sadya bang aniya, tapamuan, tam makitaam ahap. When? We can start now, yet when is now?